Yo sí la llave en el bacalbo. Carrita, mi mamá. Jocelyn, reíte, Jocelyn. Reíte, maje. No puedo. Es que así soy yo. Oye. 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 Jocelyn, ¿ya estuvo el café, Jocelyn? Ya, yo lo tengo ya. Ah, solo falta endulzarlo, muela. Digamos que ahorita estamos en el fin del mundo. Estamos aprendiendo a sobrevivir. Ya no voy a dejar que vea a mi mamá la película de zombies. Hoy se lo hubieran puesto antes de venirse. Se hace muy agresiva mi mamá. Ya venían los zombies detrás de mí. ¿Cómo yo? Yo oía que veía una pelea. Mami, Que murieron ustedes. mami. Estaban revolcando los gatos. Ah, ¿Qué? Bueno, ya puede sí. Entonces, ¿qué es eso, mamá? Ay, no, ¿qué es eso? Digo yo. ¿qué es eso? Y pintamos toda la casa. ¿Qué es eso? Voy a ir del otro lado, ¿cómo se ve? Bien chivo se ve, fíjate. Está bien, original. Ya días que no habíamos venido a hacer algo así ahí. Ahorita, cuando venga Alex tenemos que venir. Ese va a ser llama, babo. No, yo sé licor, como el otro ya se está apagando, ya viste. Vaya, ahorita vas a cocinar. Ajá, dijo la. Dale pues. Y muy poquito fuego, te necesitas más fuego aquí. Pero de este lado. Vaya. Siento que está pegadas, me dijo. Ahí no se está sentando. Alúbrame, Fernati, y ve. Vaya. Nadie me le ha querido tratar a mi base. Bien. Quiero ver más el hallazgo. Ahí está, pues bien chulo está allá. Tráelo, lo vamos a presentar ahorita, el vaso del Y que allí dejé que va a tomar encontraste. este café ese. Sí. Agua, fresco. Papá, el nombre de Dios, ¿se da para eso? Apaga ese potito. Eso es el único. Voy a traer la azúcar y entonces en el café. Cabal. Es que la hubiera puesto por la. Yo vi una película que dicen que el que domina el juego es el rey del mundo. Vaya, vela, yo salí. Y la Yose es la reina de las bravuras. ¿No le vayas a dejar muy salado? Sí, se quema uno. El rey de las amarguras. Vos sos el rey de los chorombos. Se quema uno. Sí, viera que no aguanto los caprichos. Pero ya vamos a, ya ahorita vamos a comer. Al baño quiero ir. El de Cuni, ¿ves? Quieren quitarte el short, la camisa, me la vas a sacar. Al baño quiero ir. ¿Por qué? ¿Qué te está pasando? Está quemando uno ¿Quemando cómo? Oigan, las camisas. El vapor. El fuego, pues sí. con esa volada, a ver, tu camisa. El pan. Ahí está, lo estoy viendo yo de pequeño. Ay, Natalie. Quite. Qué rico, bebé. ¿Qué me ibas a hacer huevo, papá? Bien, pero ahorita va a ser el menjurje. Te me renunciaran a vos. Jocelyn, ya habías venido a cocinar, a cenar a la Vega del Río, en este lujo de río. No, de día tampoco. Bien. Ajá, no, un día hasta las 6 te habían olvidado y bueno, frito iban a hacer, vas a creer. ¿Con quién? Con Ale. Aquí en el río. O sea, aquí en el río. Pero era un desayuno. Vos, Sí, era un desayuno el que venimos a hacer aquí. Skipper. no lo grabaron, va. No alumbra nada. Ah, Yo no fue bien si parece que grabamos. Vaya. ahí sí. Vamos a dejar solo la luz de la fogata, Jocelyn, vaya. Pero mi mamá Solo no falta la luna. El uno no ha salido, hijo. No ha salido la luna. Allá está el satélite que me fijé a mí de todas las noches. Ay, tú Ahí
que salís con las algas peladas, ¿no? Sí, yo por eso Allá salgo. está, mire, ve Ahí vos. te van a picar Mira, las ve vos. hormigas, Allá hay hormigas. Venite mejor. Ya vas a salir ahí huyendo. Mira, ve lo que pronuncian en las películas, ve. Que va. En las caricaturas, así ve. Porque a mí me da jugo. Va, vamos a ponerle pendientillo ahorita. Qué rico se ve esto. Pendientillo vamos a ver Mira, ahorita. ve. Ya vamos a regresar cuando la Jocelyn termine la comida. Termine de hacerlo. Pendientones. Lleva el chucho al pan, quiero ver yo. Para ponerle el dientón. La migra. Me cayó. Allá va, ve. Una motoneta, ¿No sabes cuáles son las motonetas? Bien. Las mariconas que le dicen. Sí. Échale. Ay, qué rico se ve ya. ¿Verdad? No me van a olvidar mi vaso. Oye, toma, El allá y ya. A ver qué anda devorando y dije, skipper, Detonando está el. ¿Dónde que me voy a skipper? Detonando es el pan, está. Vamos a apagar este después de cocinar, Jocelyn, y nos quedamos aquí, ven. Qué olorazo. ¿Para qué? Qué rico, güey. Ya vienen los zombies. ¿Para agarrar eso? ¿Se acercan los zombies? Oye, El río no los va a dejar pasar. No, no trajo otro pito. Échale aquí, Ahí es que no los va a dejar pasar, o no hay. Garrita, mi mamá, le vamos a pagar ya la película de zombies a mi mamá. Mucho se está haciendo agresivo, mi mamá. Porque que todo agresivo hasta allá. Sí. Sí, mi amor. Le vamos a poner más leña a este. Papá, usted. Y le va a hacer vaciar. ¡Ay, se cae el trapo! Verlo porque no te va a quemar. Si no te hacen trato. Vaya, miren, ve. Bien chulada. Así es que. Aquí tengo uno. Creo yo, pues. Ni sé dónde me lo... No me gusta este porque cuando no tiene calidad como ellos, ¡Va, pues! no te veo. ¿Por qué se ve borroñoso? La Jocelyn? pusiste encima y está el pan aviado. Tenés que apretar. Está el pan aviado. Deme esa lámpara. Si usted voltea por allá, voltea por otro lado. Sí, Dice, Yumi. así tenés que ponértela. No, hombre. No, no hay ni Y manera. la Nati come eso, vos. Sí. Mira dónde me lo pongo. Mm. El huevo. Huevo torteado. El huevo se llama huevo. Ay, no sea pésima, Nati. Usted me está bien, usted. No, pero es que ese huevo tiene que ser un gran juego barato esto, pero que tenemos la orilla, pues, mira, se pegó, ¿ves? Sí. Ay, me raspé. Ay, me raspé. Es que se le digan, no le pegue a la mamá. Eso sabía usted que no le pegan ahí. No, son que castiguen más a la hija. Va a quedar. Juego. Dale la lámpara, Nati, a mi papá que le ponga más huevo que Es él. que los huevos tienen que estar así, llamaradas para que alumbre bastante. Como tipo candil. Sí. ¿Por qué me mantiene al otro lado? Ey, qué rápido se cocinó, vos. Qué barbaridad, pero ya vas a medir ahí, hijo. Ya midió. Sí, ya me dio ya. Digamos que ahorita, Jocelyn, estamos en la selva amazónica. La selva. Oiga, oíste. Oh, lo hicieron. Es que es jamate. Se nos apagó este. ¿La qué? No, porque vos tenés ojo para buscar trastes. Sí. Deje de tirar piedra, Nati. ¿Y esos para quién son, Jocelyn? ¿Para quién son? Sí. Estrellado lo quiere la Nati. ¿Para mí?
Ah, pues me dan un este de ella, me dan un poquito de eso también. Ya va a venir toda la gente a pedirnos comida, yo sé. Carrita, la yo sé. Kevin, ¿Qué? pance. Pance chancho. Mírame, Kevin, aquí está Qué Pope. rico se ve, Jocelyn. Y qué rápido lo cocinaste, po. Y con el mismo juguito, ese es un huevo Ay, me sabroso. dan de ese picado también, ese es bien bueno. Un huevo, ve. Huevo frito con huevo. No, frito con Ahí huevo. le va a salir la guampera. Ah, ay, papá. Huevo con chorizo. Ah, Y con el aceitillo del chancho. ay, ay, lube. Kevin, ¿Mm? ay, ay, lube. Sí. Un ojo. Hay gente que cuando saca el maíz así le toca ir a quedarse en los potreros, Jocelyn. Sí. Así quedan los... Ujú. Las de están oscuras, no tienen luz. No tienen luz, cabal. Nosotros al menos aquí tenemos la juegarata. ¿Cómo se llama, mamá? ¿Sí? La fogata. Ah, sí. ¿Cómo qué? Chanfle. ¿Dónde paso? Solo se fue, mira, para la casa. No le da miedo estar sola ya. La chica, ¿cómo le va a dar miedo? Me daba vuelta la casa. Cabal. Sí, adiós. ¿Ah? Ya, y así lo vas a dejar de pullar. Ese huevo está de pullar ya va. Así dejarlo ya, que no se cosa. Mira, skipper, ya sabes. Y le vas a dar skipper, vos. Le vas a dejar para skipper. Con una tapadera, háganle. El huevo, ya está. ¿A las tortillas, Natalie? Y papá dijo que le íbamos a poner en un palo en este, ve. ¿Qué palo? Sin nada, aquí ¿Vas a quitar el treve? Sí. Con cuidado, no te vayas a quemar. Espera, dame eso. Lo voy a quitar de aquí. Y esto, por lado de mi papá que lo pusieron. Quítate vos, Taylor. ¿Lo vas a zampar al agua, Jocelyn? No, ahí lo dejé en el agua. Skipper. Sí, pero venite más. Ya ahorita ya con estos lo hacemos. Dímela ligero, pues. Púrale que qué ricas se ven esas tortillas ahí. Ahumadas. Ya no las tiré todas, Jocelyn. Hay pocas brasas. La regaste. Skipper. ¿Por qué? Porque ahí no van a hacer las tortillas. Ay, el skipper el pan, mira. Vayan a sacar platos. Me voy para allá, Jocelyn. Alúmbrame a mí. Alúmbrenle la Nati. Alúmbrame a mí. Porque yo con la lámpara veo un montón de piedras bonitas para lavar y al así sin lámpara, puro luz del día, no se ve nada. Mira el montón de ojitos que se ven, que Ajá. ¿a dónde vos? Mira. Ahí ven. Yo no veo ojos. Ahí se ven, ve. Allá se ven ojitos, ¿ves? Ojitos de gato, allá tú no le ves piedra. No, hombre. Es que esas son chispas de oro y platos quemados. Ya va a ir a recogerlo mi mano, le diga. Yo voy a alumbrar, mija, pero es que esta mi lámpara no alumbra, ¿ves? ¿Ves? Bien. Teniendo la lamparita. ¿Y aquel que te compré para detectar oro? Ya todo el lomo. ¿Qué fue eso? El lomo de güey, este es... ¿Así? No hay solo de plástico. ¿De China no? No, tres de China, pues. Hasta el fondo están, hasta el otro lado. Ahorita ya vamos a comer. Solo vamos a terminar de asar las tortillas, a tostar las tortillas. Las tortillas están más, vos las veías tostadas. Sí, a mí no se me ahuman. Ay, las puedo tirar yo, ven, ese gran humazón. Qué casaca va. Ah, es que uno de hombres que no se le human, dice. Jamás. Fíjate.
Calmate. Como que sos Don Nájera.